Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav coj peb los saib qhov xov xwm tshiab tshiab na. Tau tsis ntev xwb, nyuam qhuav tau ib lub hlis no kiag xwb na. Qhov no kuv twb muab qhov no tso hauv Facebook thiab yom, tab sis leej twg tau ua kuv tus phaj kuj pom no thiab na. Tab sis yog leej twg tsis tau ua kuv tus phaj ces kuj tsis tau pom thiab na. Qhov no kuv coj tso rau peb kom peb cov Hmoob muaj xab tib los peb cov nyuam Hmoob muaj xab tib na, los ceev faj hais tias ib lub tsheb no yuav kim kim los txog ces cia li coj los pawv ua dog dig no xwb na, kom peb pais qhov twg los peb xyuam xim. Pais deb zog tsheb lawm ces tsum xauv xav mas na. Saib na, yog tsis xauv ces zoo ib yam lub ntawm no na, saib na. Ntawm no yog nyob ntawm qab Mus Xo ntug Noom Tos na, xam Nyej Noom Tos na, peb cov tub ntxhais hluas kawm ntawv peb paub zoo no no na. No yog vas thib 9 lub 1 hlis ntuj xyoo 2019 na, thaum 5 moos 11 nas this no xwb na. Saib na, tsheb khiav zawm zaws li no xwb, tsis ntshai li na cov no. Saib na, 3 nas this xwb ces laib kiag na. Sai npaum li no na, tub sab no. Ces txuas ntxiv no pais na, ces nyiag tau lub liab liab pov tas ces nws los nyiag lub ib tug aib no lub na, lub tsheb cav nres tom lub thaiv xiav xiav na, saib caij tuaj na. Nws muab paib hle tas na, saib na. Nws lub paub maim nws tuaj yog lub tsheb nres tom lub thaiv xiav xiav no, tiam sis nws ua txuj mus tod mus tod, nws tiv tas neeg no kuj paub tsis tau thiab yom. Saib na, nws rov qab tawm nrad los dua. Tus aib nws pw hauv txaj na, nws nyuam qhuav pem tab los txog ces nws pw hauv txaj ces nws muaj ib tug noob xais tseem so ntawv ntawm lub qhov rooj na, ntawm lub txaj kiag ntawm lub qhov rooj no na. Tiam sis mas tsis nco qab faj thiab yom, tsheb neeg coob coob nyob hoob thiaum xwb ces neeg mus mus los los ces tsis nco qab thiab. Saib na, rov qab los tod los dua thiab na. Nws lub paub maim ces nws nyiag nyiag lub tsheb nyob kiag ntawm lub thaiv xiav xiav no na. Tus aib nws pais tab laj txog yom, nws twb tias yuav xauv tab tsis nco qab tias nws tias yog no nyaj tsis muaj dab tsi thiab ces nws tseem nkag hauv txaj ces tseem pais qhau cev pw hauv txaj na. Saib na, ua txuj los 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 saib tiv tas neeg na, ntoo kaus mom npog zoo tib si na. Lub tsheb liab liab no yog lub pas tas na, muab hle paib tas na. Lam hais na yom, yog tias nyob ntawm leej twg lub zos yog tias pom lawv coj lub tsheb liab liab no tuaj muag, npej yog tsheb thwj no yom, tsis muaj ntaub ntawv na. Sau ntawv rau hauv tus YouTube no los kuj laib, hu rau tus npawb no los kuj laib thiab na, yog tha npaum es los kuj laib thiab na, nws yog kuj yog siv npawb npaum es thiab na. Yog 98964925 na, 98964925 na. Yuav muab dej siab rau nej raws li qhov nej lub siab dawb siab zoo na. Tam sim no tseem nrhiav tsis tau laib na ob lub tsheb no na. Saib na, siab ntev ntev na daig lawm. Peb ua neeg nyob ces khwv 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 ib xyoos ntuj zeeg tau ib lub tsheb xwb na. Tiam sis tau kiag los los muab cov neeg phem no tseem muab nyiag kiag lawm thiab na. Tseem daig me ntsis na. No muab tso rau no phwj kom peb cov nyuam Hmoob yom, cov noob maij lawv tuaj los yog kom lawv caij tsheb tuaj los kom lawv muaj sab tib yom, lawv pais ib txoj kev twg los yuav tsum xauv xav mas, koj yog yuav ib qho khoom twg los yuav tsum muab ntsuas phoo, tsis muaj ntsuas phoo no twb muaj cov es xauv xauv diaub na, xauv xav mas na, lawv dawj nyuaj zog na cov ntawd na. Tab sis sij hawm ntev zog na ces lawv tsis tshua kov na, ho cov saum caj dab xwb ces lawv dawm ob peb teg lawm kiag xwb na. Cov tsheb no ces cov pob kab cem nws tsis tshua khov na, nws tsis tshua khov npaum cov Suzuki os. Cov Suzuki lawv tshua nyiag nws pob kab cem nws ruaj dua cov tsheb Honda no na. Ho cov no ces ib nyuag qoj xwb ces pob kab cem ntsoog tag nrho ces mus lawm xwb na. Tsam dag me ntsis lawm na, siab ntev. Thaum pom lawv ntes tau ces lawv muab ntaus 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 yus pom huv tej clip video tej ces yus kuj hlub hlub thiab na. Tiam sis yog yus lub pawv kiag lawm no ces pom lawv muab ntaus ntaus ntawm tej ces ib yam li yog yus nyob ze ces tseem pab pes ntaus ib ob npag thiab na. Qhov no tsuas yog ib txoj hau kev qhia peb cov nyuam Hmoob xwb na. Qhia kom peb ceev faj peb cov tsheb tej yam tuaj hauv nroog no. Tus sab coob coob, tsheb los coob coob tas zog ces pawv lawm tsis pom qab pes nrhiav na, hauv Vias no dav heev. Tsis paub tias mus tog twg li lawm na, pes ceb rau tas luaj los tas luaj, lawv pab tsis tau li os, yog tsheb coob dhau na. Tsis paub tias lawv caij rau kev twg, tej thaum lawv twb caij mus mus los los ntawm yus ib sab yus kuj tsis paub na. Mas qhov no mas yog thaum caij dhau plaws li no ces yus lub tsheb ces tag li ntawd lawm xwb na. Yeej tsis muaj leej twg pab tau li thiab yom. Ces ua tsaug ntau na, pab saib clip video thiab.